Naitung nai takok tai buk sono lam sogo ang senya ti brasa. Ang tini phaisa baijak khmong kha khwai hangkoni. Sikarini aidangkul kamio phaisa baijak. A khoroksa takokni je talent no khnawoi bini je swarno lukurokno phungna bagai ang nogo tongi manliya khnawoi ma phaikya. Waire wai kabangma khubui mano hone khnawoi norno khnarinani te phungnani hnoi. Tongi manliya khnawoi ang ma phaikya. Norok khalogi naitongdi o takok wai bosuk khubui ang sungine. Norok nugui makna ani gana wa sukjak waire wai khubui mano hone khnawoi ang tongi manliya ma phaikya. Iko bono o takok do takok ni bumung tamsi. An mungkai Porsenjit Debroma an parai ko ajangkul sikari bari onta an babari mungkai Krishna Debroma ang khai to sari ko tetamla kirsok no khlaita kirsok khayo jaga jumin ke khaisa jaw asungta buin samuro khayo Engkai nung khubui mano mane abo kubui de. abo khai to kubunyo buibo nugjak no engkai mutui iko channel o khai dajai khota sar ngabui kamini borok khai bebang nugjak mamangna Engkai nono oro buni buku rogo khnamana engkai baksa khubui ni ringu engkai abo khai tangi khubui ni ring nono. abo engkai sar iko buiano nukha engkai khubui mane belai nugo 50 bar 60 70 80 bar khubui ribo engkai bui abono soyung no nasilai nuk tongo engkai kono machine bai abo engkai abonyo borok apti hini mung ring to hata no sar tabo Engkai kabangma khubui na engkai kuno preparation nang nang khubui na bagai kuno manei rok chawui da kani de nung khubui abo engkai nono suno. abo kuno sana nangya ang khai to kuno sana nangya bui chawi ja khubui saimia ani ka abo kuno shonibar mongolbar apirok nangya normal je kuno any time no nugo abo Aw baksa chung nugo chathani bohok rok deraja khangkai bohok rok khamyang ja khangkai gesang khane kisa misa khubui marok nugo baksa to abo haike khubui hediba engkai nung dabo mo haike khubui tongman rok kuno mantro ba jadu rok abo rok to tong abo kuno kurei sar abo khai abo jajani talented abo aro normal atikene khubui mano abo aro kuno montro sondro hin kore abo kuno sar shonibar mongolbar bo nangya abo sar nung tabuk soyong no nasigi nugano nung oran tongnai ble ang machine bai ja khlai tam bai khlai abo sar nung tabung nugan ble abo iko ang kuno machine bai ja khlai tam bai khlai sar bo soyong no nuk tongano ngai naidita nanya musung khai biduno je sang nai tonai ro nung nai abon baginta sar aw engkai nini khubui man to dabo camera bai chaljak heda abo a khorang rok baksa lukurok khanai phang tomano baksa ba haino srambui edit khaipano rikha rok ni wansuk tongmano aw engkai microphone chalthakang kai to khorang rok khanai phang mano engkai o mic no norok no khubui mani khorang khnana bagai ang oro bini riono bini changri ono ang beri riono kore dabo bo khubui khnare
Au nai tong nai takuk te buk song norok khana kana au hungkai mo hage khubai mani nini kuno sak rok kuno deramung rok phapai Kono phaya kono dera ngaro phaya sar abo talented abo jesu kono khubui tongmano gai o no samaj mangkhaita samaj kuring hai to khubui maya abo je nainang musung nai rok bang nakai phunung manta wai bosu rok nung khubai ka goni dene ka waisasu goni jak to sar bui to goni lekha je khana nai rok abo 100 lain thanga tepsi kebang 300 rok lai thango abo je nainang musung nai rok gai to jodi nainang gai phunung manta sar abo time tong hangkai abo bor ana invite khai jodi khana musung khai khnai mano sar gai abo 100 ta laijak 300 si laijak 300 si laijak sar asuk jatoi bui khanawi ana price rok dikhata nono patai mung khlai thani rogo nono dabu kebo klangnani baba hai competition no kesar kangkai nung khubai manan bla abo khai thangmano sar borok invite khai thangmanta gai adirok jodi khlainai tonghai ba khana musung ngai nainang musung gai thangai phunung mano bongno kono byapar kori abo ni kono shonibar mongbar hinaya sar abo anytime tonghai thangmanta mane angila mano ongo mangkha price mangkha kubuyoi kamini borok to bebang sinijak to nung boro boro thangka ba thaya chino gramon ta parao sar abo o baksa khubai mano hunai nono rang rok sokar dikha ba price rok dikha bide tokla rok bebang no sari khana tok rok gai mo hai youtube rok khai nukje khuta sar media rok no nukya khuta ringya khuta gai nung mai mala len toisa lukurok norok bono sini nakdi bini bumung Prosenjit Debrama mongka khoyang konde sikarini aidangkul kamio norok like khaidi share khaidi te mono pir baidi bini je swarno talent show thangai national international lo bataye world record khaimanan tikhai khupuyoi chini tipra hasteni bumung te india ni bumung kusu khaimanan tikhai norok bono share khaidi te comments khai saklai pulasni paithak jara nai dong bagai jotong hambai